Qaasuitsoq Avannarlermit Inuit Ataqatigiit suliassamut nutaamut kommunimut nutaassamut ajukkunnata sassarpugut. Suliassamik kivitsisinnaassuseqarluta sassarpugut. Kommunitta ineriartornissaanik takorluugaqarluta pilersaarusioqataassalluta. Kommunimi isumaginninnikkut inunnillu sullissinikkut unammilligassaqarpugut annertuunik ataatsimoorluta kivittariaqakkatsinnik, tamakkulu assortuussutiginagit suleqatigiissutigissavagut. Inuit Ataqatigiinni sulissutigissavarput kommunimi suliarilluakkanik periusissiaqartalernissaq, taamaalilluta innuttaqqortusiartoqqinnissaq aammalu isumaginninnikkut ineqarnikkullu pitsaanerusunik atugaqalernissarput anguniarlugu. Qinersiviit siuliini kommunit aaqqissuuteqqinneqarnerisa kingorna qanimut oqartussaaqataaneq qitanneqarsimasoq uterteqqikkumallugu sulissuugut. Pilersikkumavugullu inuit oqartussaaqataasut, kommuniminni piginneqataasut aamma inuit akornanni akaareqatigiinneq qanilaarnerlu. Sulisartoqarnermi nutaaliorneq aqqutissiorniarlugu erngup nukingata inuussutissarsiornermi periarfissarititai misissuiffigissavagut. Kulturilerinermik kajumissutiminnillu sulialinnut atugassarititaasut pitsanngorsaaffiginiassavagut. Aalisarnermi takornariartitsinermilu atugassarititaasut oqilisaaffiginissaat sulissutigissavarputtaaq. Innuttaasunut qanilaartumik sullissileqqinnissaq qinigaaffimmi utertissallugu sulissuugut. Kommunimi oqartussaaqataaneq katanneqarsimasoq pilerseqqissavarput. Najukkani ataatsimiititalianik pilersitsinikkut taamatullu nunaqarfinni aqutsisut akisussaassuseqarnerannik qaffassaassalluta.